بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بجميع الاخوان المتابعين تاع قناة L'expert مرة أخرى في فيديو جديد اللي غادي نشوفو فيه le deuxième exercice corrigé على l'impôt sur les sociétés، على l'IS. La société anonyme Garden Tool SA, au capital de 1 500 000 dirhams totalement libéré, est spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de matériel et fournitures pour le jardinage. Elle oriente sa production principalement vers le marché national. Au titre de l'exercice clos le 31/12/2016, la société a affiché un résultat bénéficiaire avant impôt de 225 000 dirhams. L'analyse de ses comptes de produits et charges fait ressortir les éléments suivants. Donc, عندنا هاد la société anonyme اللي سميتها Garden Tool SA اللي spécialisée في la commercialisation تاع les matériels, les fournitures نتاع le jardinage. قالوا لنا بلا ما هاد la société حققت واحد le résultat bénéficiaire، يعني واحد le bénéfice نتاع 225 الف درهم au cours de l'exercice نتاع 2016. وقالوا لنا بلا ما l'analyse ديال les comptes نتاعها تاع ال produits, les charges عطاونا هاد les éléments. عندنا les produits، كاين اول حاجه les ventes hors taxes 12 مليون و 450 الف درهم، intérêts nets 67300 درهم، dividendes perçus 60520 درهم، produit de cession d'un matériel acquis en janvier 2010 pour 326000 درهم hors taxe, durée normale d'utilisation 10 سنين et cédé en juin 2016 pour 158300 درهم. Donc les produits اللي كانوا في le compte des produits et charges نتاع هاد la société Garden Tool SA هما هادو. بالنسبه les charges، عندنا achat à crédit d'un lot de matières premières 45000 درهم hors taxe. La facture a été comptabilisée, mais à la clôture de l'exercice, la société n'a reçu que la moitié du lot. يعني هاد la société Garden Tool SA شرات واحد le lot de matières premières اللي القيمه ديالو 45000 درهم hors taxe. La facture دارت لها la comptabilisation، يعني في la comptabilité ديالها كتبت بلا ما شرات 45000 درهم نتاع la matière première، ولكن في النهايه تاع l'exercice، à la clôture de l'exercice، هذا société Garden Tool SA وصلها غير la moitié تاع le lot، النص الاخر ما وصلهاش. Le deuxième élément، عندنا avance de 12000 درهم versée en espèces à un fournisseur sur une commande de fourniture à livrer en février 2017. عندنا واحد l'avance تاع 12000 درهم اللي versيناها لواحد le fournisseur. Donc avance normalement ما كتكونطابيليزاش في les charges، غادي نشوفو le traitement fiscal نتاعها. Troisième élément, salaire annuel du fondateur de la société, actionnaire majoritaire et président directeur général, اللي القيمة نتاعو 265 ألف درهم. Quatrième élément, jeton de présence versé aux membres du conseil d'administration, 27850 درهم. Cinquième élément, intérêt sur découvert bancaire, 13430 درهم. Prime annuelle d'assurance accident de travail, 7865 درهم. Achat de fournitures de bureau comptabilisé pour leur montant TTC, 25800 درهم. Majoration pour paiement tardif de la TVA du mois de février, 760 درهم. Et dernier élément, amortissement d'une voiture acquise le 3 avril 2016 à 532000 درهم TTC et mise à la disposition du PDG. والقيمة ديال هاد l'amortissement هي 9430 درهم. Donc le travail à faire, la première question, déterminer le résultat fiscal imposable de la société Garden Tool SA. Donc هاد la question هي la question basique اللي كتحط دائما. كطلبوا منا باش نحددوا انطلاقا من le résultat comptable، خص نديرو les réintégrations و les déductions اللي عندنا باش نحصلوا على le résultat fiscal ولا le résultat fiscal imposable اللي عليها غادي نحسبوا l'impôt sur les sociétés، يعني l'IS. La deuxième question, le montant des acomptes provisionnels payés au cours de 2016 est de 145350 درهم. قالوا لنا quel est le montant de l'impôt à payer au titre de l'exercice 2016. Donc هذه هي la deuxième question. الا بغيتو تخدموا l'application بوحدكم، وقفوا la vidéo، وكما العاده هذه من بعد ما نحطوا la vidéo، يعني l'application، نديروا التصحيح كامله، غادي تلاقاو l'application en format PDF في le groupe Facebook L'expert باش تقدروا تتبعوا en même temps وتشوفوا la correction sur son format vidéo. Donc, نشوفوا la correction. نبداو la première question, déterminer، قالوا لنا déterminer le résultat fiscal imposable à l'IS. Donc نديروا la détermination نتاع le résultat fiscal نتاع l'IS. Donc دائما كما شرنا هذه القضيه في la vidéo، في l'application الاولى، قلنا باش نحسبوا le résultat fiscal imposable à l'IS انطلاقا من le résultat comptable، كنستعنوا بطابلو على هذا الشكل هذا باش يسهل علينا الخدمه وكنكونوا منظمين. Donc اول حاجه نبداو بها هي le résultat comptable اللي كانت عندنا في les données. قالوا لنا بلا ما هاد l'entreprise Garden Tool SA حققت واحد le résultat comptable bénéficiaire اللي القيمه ديالها هي 225 الف درهم. Donc هذا كان عندنا donné. Donc دائما كنبداو ب le résultat comptable اللي كتكون عندنا généralement donné، كنحطوها في les réintégrations حقاش déjà calculé. Donc نحطو résultat comptable في les observations، ما عندنا ما نديرو، déjà calculé. نبداو le premier élément اللي كان عندنا هما les ventes. قالوا لنا parmi les produits اللي كانوا في le compte des produits charges، عندنا les ventes hors taxes اللي القيمه ديالهم 12 مليون و 450 الف درهم. Donc les ventes هما imposables، donc ما نديرو حتى traitement، ما كنزيدوهم ما كنقصوهم، لا les réintégrations لا les déductions، donc ما كنديرو حتى حاجه. نمشيو le deuxième élément، les ventes ساهلين. Donc une fois نشوفو les ventes ما نديرو والو لحقاش ce sont des produits imposables، donc ما نديرو لا réintégration لا déduction. بالنسبه les intérêts nets، قالوا لنا les intérêts nets القيمه ديالهم 67300 درهم، ولكن حنا كنعرفوا بلا ما les intérêts nets كتكون عليهم واحد la retenue à la source، donc ils subissent une retenue à la source de 20% non libératoire de l'impôt. يعني la déclaration نتاع هاد les intérêts خصها تكون على le montant total اللي هو le montant brut، يعني 100%. حنا le montant اللي كان عندنا، قالوا لنا les intérêts nets، le montant اللي عطاوه لنا في le produit، le compte ديال les produits charges، كيساوي 67300 درهم، ولكن حنا خصنا le montant كامل اللي هو le montant brut. هذاك le montant اللي عطاونا في les données ما كيشكل الا 80% من le montant brut. Le montant كامل كيفاش غادي نديرو نحسبوه؟ غادي نقبضو tout simplement le montant اللي كان عندنا اللي هو 67300 درهم، نقسمو على 0.8، يعني 80%، غادي يعطينا le montant brut. هذا هو le montant brut لحقاش la retenue à la source non libératoire de l'impôt، يعني خصنا حتى هي نحسبوا عليها l'impôt. داكشي علاش غادي نردوها في les réintégrations. ها هي، من بعد ما حسبنا le montant تاع les intérêts bruts، يعني 100%، اللي هو 84125، وعندنا le montant نتاع les intérêts nets اللي déjà حسبنا عليه l'impôt لحقاش راه déjà في هاد le résultat comptable، اللي كانت القيمه ديالو 67300 درهم اللي كانت في les données parmi les produits. باش نعرفوا la différence اللي ما حسبناش ليها l'impôt، يعني la retenue à la source اللي هي 20%، غادي نقبضوا tout simplement le montant brut اللي حسبناه هنايا 84125، نقصوا منه le montant نتاع les intérêts nets باش تعطينا la retenue à la source اللي هي 84125، نقصنا منها 67300، عطاتنا 16825. غادي نديروها في les réintégrations لحقاش قلنا بلا ما la retenue à la source. ماشي libératoire من l'impôt. يعني la déclaration doit porter sur le montant brut نتاع les intérêts. بالنسبه les dividendes perçus، هذه قالوا لنا بلا ما في les données، قالوا لنا بلا ما parmi les produits، في le compte ديال le produit et charges، عندنا les dividendes perçus بال montant تاع 60520. Donc 60520 نتاع les dividendes اللي كانوا comptabilisés parmi les produits في le compte ديال les produits charges نتاع la société Garden Tool SA. واش كيقولوا لنا على les dividendes؟ هاد la remarque, c'est très importante، خص دائما احتفظوا بها. قالوا لنا les dividendes et les autres revenus de participation étant une distribution d'un bénéfice ayant déjà subi l'impôt au niveau de la société distributrice, il se trouve exonéré de l'impôt chez la société bénéficiaire. يعني شنو هما؟ قالوا لنا بلا ما les dividendes ولا donc les autres revenus de participation ما هما الا une distribution، يعني كنفرقوا ال bénéfice اللي déjà خضع l'impôt، يعني اللي déjà نقصنا منه le montant تاع l'impôt اللي غادي نفيرسيوه l'État عند ديك la société distributrice، يعني la société الام الا بغينا نقول. يعني لو كان نعاودو نحسبوا les dividendes، ندخلوه في le résultat fiscal نتاع la société، غادي تكون هنايا double imposition، بحال اللي حسبنا l'impôt على هاد les dividendes deux fois. Donc les dividendes perçus خص il doit bénéficier d'un abattement de 100%. داكشي علاش غادي نردو le montant كامل اللي كان عندنا. الا وليتو l'énoncé، يتلاقى بلا ما le montant تاع les dividendes perçus هو 60520 درهم. هاد le montant كامل خصنا نديرو له déduction، لحقاش déjà هاد le montant تاع les dividendes راه قلعنا منه le montant تاع l'impôt اللي تحسب عليه عند la société اللي دارت la distribution، يعني la société distributrice. بالنسبه le dernier élément اللي كان في les produits هو le produit de cession نتاع le matériel، هو produit non courant imposable, donc aucun traitement à faire. غادي نخليوه هكا لحقاش produit cession ديال le matériel تا هو produit كيدخل في la base imposable نتاع l'IS.